ang mga former rebels o FRs kumarawat sin free check-up ngan mga bulong tikang sa mga doktor ngan medical health workers sa Provincial Department of Health Office o Provincial DOH sa naglabay nga Marso 30 tuig 2021 didto sa Darangpan Halfway House PSWDO Compound Katarman. Gintagan liwat ini si Rasin BC course sa Standard First Aid ngandida sa nakanda pangutana kalabutan sa COVID-19 vaccine ginbaton inisan mga natutungdan kada sayo nga FRs o dati NPA kumarawat sin hygiene kit ngan family kit tikang san Health Department. An health and wellness intervention ini kaparte para sa FRs deradicalization program nga nagtikang sa naglabay nga semana kaapi sinsinian provision sa spiritual guidance ngan participation sa peace rally. Ang aktibidad na himugso sa pagburubligay sa Provincial Task Force Balikloob Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ngan Local Social Integration Program o LC pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO sa Provincial Government sa Norte San Samar. Durante San Provincial BHW Program First Quarter Meeting, iginbuhat sa naglabay nga Marso 30 tuig 2021 sa Ibabaw Hall, Provincial Capital, si PSWD Officer Miss Jeannie Dares. On behalf kan Governor Edwin Ong Chuan, igin napaabot sini ang pagpapasalamat nga do sa mga barangay health workers upod ang pagpapatapod nga ang mga concern nga kinahanglanon dayon sini igpapaabot nga do kan gobernador. Si Provincial Population Officer Enrique Palop Jr. sa kanya mensahe ginlatag sini ang rules san BHWs bilang kapartner san Commission on Population san Family Planning Advocacy Campaign. Una pa nagkomiter naman sira board member Gina Ong Silvano ngan board member Mary Ann Avalon nga maoan magin author san legal legislation an ordinance sa pag-increase san monthly incentive san mga BHW. Sugad man ang BHWs may slots para sa scholar ng bayan program sa ilarom san 1 BHW 1 scholar program nga igin aprobahan ni Governor Edwin Ong Chuan. Bilang kaparte san pagpakusog san BHW program si Mr. Johnny Sherbo san Selvino Lobos ang na-elect nga presidente san mga BHW san probinsya ngan parte san responsibilidad sini ang pag-assist san PSWDO pag-standardize san BHW master list san respective municipalities ngan annual accomplishment reports samtang sa first half san bulan san Mayo sinsini nga tuig 2021 ang mga BHW igsa sa ilarom san basic BHW training course nga gin-sponsoran san provincial government.